Sun, dikit aja perspektifnya. Manja, masih minta disuap terus, padahal sudah makan makanannya. Millet sudah mau, cuman dia masih mau disuap. Efek manja. Kalau udah besar, jangan di luar. Kalau udah jinak nian baru dalam. Soalnya kalau di luar takutnya terbang jauh. Kalau besar nih, pun ekornya pun sudah lumayan, sudah panjang, terbang pun sudah jauh, cuma masih manja. Oh, lihat. Pakai sun tanpa ada campuran, murni sun. Tak kenyang dia, nggak perlu banyak-banyak ya. Ya saya di luar, cuman masih takut kabur. Dia udah mulai kenyang. Kalau ininya sudah besar, bawah ini sudah besar, tapi dia udah kenyang. Cuma nafsu makan masih terus. Kita masuk sekarang ya, kabur tuh gak dianya. Habis. Lihat dari jinaknya. Masuk. Masih belum masuk. Ada lagi. Payah. Sini.
belum memasak sendiri. Wow, ini yang tadi ya, sorry, jangan ditiru, ada kayak yang tadi, itu mitos. Jangan coba di luar, kita coba dalam rumah. Kalau udah besar takutnya dia terbang, karena belum yakin jinak dan boida. Oke, cukup di sini dulu ya. Terima kasih sudah menyaksikan. Lanjut besok lagi kalau dapat anahan lagi. Thank you. Assalamualaikum.